Madzulo abwino alero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yudine Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati Malemu Ralph Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo m'dziko muno. Boma lati ndi lokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera a kumidzi, ndipo kampani ya mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wa manja. Takulandirani mu nkhani zathu. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati ali ndi chisoni chachikulu ndi imfa ya mmodzi mwa maloya odziwika mdziko muno a Ralph Kasambala. Mchikalata chomwe atulutsa, President ndi mayi wa dziko lino Kasambala SC anali munthu odzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi. Chikalatacho chafotokozanso kuti Malemu Kasambala anathandizanso kwambiri polimbikitsa ntchito za chilungamo. Ralph Kasambala anagwirako ntchito ngati nduna ya za chilungamo komanso mkulu wa za malamulo. Iwo amwalira dzulo madzulo ku Lilongwe. Mchikalata chomwe asayinira wapampando wa bodi ya bungwe la HRCC a Desmond Muhango komanso mkulu wa bungweli a Robert Mkwezalamba chati Kasambala anali munthu wodzipereka pa ntchito ndipo anachita zinthu zazikulu pa ntchito za malamulo kuno ku Malawi komanso kupereka upangiri wosiyanasiyana pa ntchito za malamulo. Bungwe la HRCC latinso Malemu Kasambala anadziwika kwambiri mchaka cha 2011 pomwe mdziko muno munachitika zionetsero zazikulu zoyamba kuchitika pomwe magulu ochuluka omwe si aboma anatenga nawo mbali. Izi zinachitika pofuna kulimbana ndi ulamuliro omwe anthu samagwirizana nawo pa nthawiyo komanso kusayenda bwino kwa chuma mwa zina. Pa nthawiyo anthu oposa 15 anafa pa zionetserozo. Chikalatacho chatinso Malemu Ralph Kasambala ndi gulu lake anathandizira akuluakulu ena amabungwe omwe si aboma kuthawira kunja kwa dziko lino pomwe zinthu sizinali bwino pa moyo wawo. Mwazina chikalatacho chatinso awapona kita Kasambala ndi anzawo ena anathandizira kuchotsa chiletso chochita zionetsero zomwe zinali kusalemekeza ufulu wa anthu wochita zionetsero pa nthawiyo. Malinga ndi chikalatacho, Malemu Kasambala anayambitsa bungwe la Civil Liberties Committee lomwe linathandizira kwambiri pa ntchito zolimbikitsa ufulu wa anthu mdziko muno mchaka cha 1992. Pakadali pano President wa bungwe la maloya mdziko muno Patrick Mpaka wati ndi wokhumudwa ndi imfa ya Ralph Kasambala yemwe anakhalapo nduna ya za chilungamo ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo chifukwa choti anagwira ntchito yotamandika pa nkhani ya za malamulo. Mpaka ati mwazina Kasambala anaphunzitsapo ophunzira malamulo pa sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi komanso amwalira akulemba buku lokhudza za malamulo. Yodandaulitsa kwambiri kuti Kasambala atisiya momwe akhalira momwe amveramo ku legal profession iku mu zaka za komalizirako iwo samalowa mu koti komano zaka zambiri tokera mchaka cha ma 90s kusika muna chama 2012 2013 2014 ndi pamene anagwira ntchito yayikulu kwambiri yo ngati anakhalaponso even ngati president wa Malawi Losade, anakhalaponso attorney general ngati wamkulu wa boma pamamo, anakhalaponso nduna ya za chilungamo. Zonsezo zikuonetsa kuti anali katswiri odziwa malamulo kwambiri. Analembakonso mabuku pokati amaphunzitsanso ku University of Malawi, amaphunzitsa malamulo maloya ambiri akugwira ntchito mdziko muno anaphunzitsidwako phunziro limene timati civil procedure
muteremu ine ndikudziwa kuti anali panopa akulembaso buku lokuzandiza malamulo omwe aliyama ndikuza zina ndi mayankho so ndikuziwazo kuti anali ndi chidwi ndithu pa malamulo pa ntchito ya malamulo. Nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda yatsindika kufunika kuti mafumu akhale patsogolo kuthana ndi katangale komanso sankho lomwe limachitika m'madera pa ntchito za boma. Achimwendo Banda amalankhula izi kwa awembe komanso kwa mphomwa m'boma la Kasungu pa miyambo yolonga mafumu asanu amene adakwezedwa ndi President Chakwera. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Maloma State President Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndikudzotsa ino. Mafumu asanu amene awakhazikitsawo ndi a Hajison Potifala Mzaza kukhala Traditional Authority Mdunga, a Maxwell Hamison Fostara kukhala Traditional Authority Chinyama, a Yuda Fraxon Nyirongo kukhala Senior Traditional Authority Chidzuma, a Hastings Chitembeya kukhala Senior Traditional Authority Mphomwa, komanso a Setifala Chimutu kukhala Traditional Authority Chinsinga, onse amboma la Kasungu. Ndipo mawu awo amalangizo kwa mafumuwo ndune ona za maboma ang'ono umodzi komanso za chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda analangiza mafumuwo kuti alimbikitse komanso kuteteza chikhalidwe komanso kuti achotse chikhalidwe china chomwe nchosathandiza panopa monga kuwumiriza atsikana kukalowa mbanja akadali ang'ono, komanso anawapempha kuti azilimbikitsa umodzi pakati pa anthu a mitundu yosiyanasiyana komanso kulimbikitsa alimi kuti azilimbikira kwambiri pa ntchito za kumunda pofuna kuthana ndi vuto la njala. A Richard Chimwendo Banda analangizanso mafumuwo kuti asamalekerere mchitidwe ozunza ana amasiye komanso amayi amasiye, koma koposaposa adzipewa mchitidwe okondera pogwira ntchito zosiyanasiyana za boma monga za mtukula pakhomo mwa ntchito zina. Ifeyo tikupitiriza kudalira mafumu athu ndipo akugwira ntchito yapamwamba, tikungopitiriza kuwapempha kuti apitirize zimenezi. Tikupitirizanso kuwapempha kuti atithandize kuthana ndi maukwati awana amene amapha tsogolo la wana, amaononga tsogolo lawo lonse, komanso amabweretsa mavuto osiyanasiyana pa thupi lawo pa moyo wawo. Mafumuwa akhale chidwi kuti thandiza kuti ana asamakwatiwe ali ang'ono, apitirize sukulu, amalize sukulu, akamakwatiwa akhale atakula msinkhu komanso atachita bwino ku sukulu. Tikupitirizanso kunena kuti atithandize kuthana ndi katangale wa kumudzi amene amapezeka kumudzi pogawa malo, pogawa fetereza, pogawa chakudya chaulere, pogawa mwina social service ndi zina zotero. Mafumu atithandize kuthana ndi katangale wa mtundu umenewo. Ndipo polankhula m'malo mwa mfumu ya achewa m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Mozambique, Kalonga Gawaundi, mfumu yayikululukwa yayamika President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kozindikira udindo waukulu umene mafumu ali nawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko powakweza komanso kutukula miyoyo yawo mu njira zosiyanasiyana. Kalonga Gawaundi ngati mfumu yayikulu yachewa ndiwokondwera kwambiri chifukwa cha ntchito imene a President a dziko la Malawi akupanga. A President a dziko la Malawi akukweza mafumu a mitundu yonse. Gawa lero anapereka uthenga othokoza kunena kuti akuyamikira President ngakhale kumana ndi nyengo zambiri zovuta zimene zakhudza dziko lonse lapansi, koma akuganiziranso mafumu pa ntchito yayikulu imene mafumu akupanga yothandiza kuti kumuzi ukhale bata ndi mtendere, chikhalidwe chikhalepo komanso chitukuko chichitike. Zinthu ngati zimenezi a President agonjezerapo kwathandiza mafumu kuti akhoza basuntha kwalimbikitsa. Boma la Kasungu muli mafumu akuluakulu ma Traditional Authority komanso ma Senior Traditional Authority oposa 30. Isaac Jali, MBC, Kasungu. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola yati ndiyokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yolumikiza magetsi ku madera aku midzi ya Malep 9. Ndunayi yanena izi pamene imayendera malo ena omwe ntchito ikuchitika m'maboma a Nkhotakota, Khatabe, Mzimba ndi Rumpi. Zambiri mulipoti lila ya Mikani Makanga lomwe wawerenga ndi Patrick Dambula. Maboma ambiri amene akuyenera kupindula ndi ntchito ya Malep 9 anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira, ndipo ichi nchifukwa chake nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inayenda ulendo kuti akaone mene zinthu zilili. Pa ulendowu ndunayi inali yokhutira kuti zikuoneka kuti zinthu zikuyenda ndithu madera onse amene ntchito ya Malep 9 ikuyenera kufikiramo. Madera amene anayenda ndi monga Likuche, Ngala Fisheries, komanso Nkhuyu m'boma la Nkhotakota, Kangoyi Primary School, komanso Pasitolo za Pankhatabe,
kwinanso kunali kumalo monga Choma m'boma la Mzimba komanso Ruviri ndi Chozoli ku Rumphi. Ndunayi inati kupezeka kwa zipangizo zonse zofunikira pa ntchito imeneyi kukupereka chiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino. Ine ndithokoze upangiri ndi masomphenya a president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera amene akhala akutilangiza ku unduna wanga kuti project ya MAREP iteke. Zivute zitani project imeneyi ichitike. Ndayendera masenta angapo, ndali munthu wosangalala kwambiri. Ndachoka kumene kupita ku Nkhata Bay, ndali munthu wosangalala kwambiri. Ndithokoze ma contractor amene anapasidwa ntchito imeneyi akuyigwira mothamanga. Angakhale monga ngati ku Dwangwa, Nkhotakota North, adakumana ndi Namondo, Misinje, mabridge kukoloka, misewu kuduka, anthu samatha kuyenderana. Koma pamene zabwerezerereswa zina ndi zina, contractor wapezeka kuti wafika, ndiponso ntchito ya kumeneko ili pa 95%. Sonyeza kuti yathakale. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la MAREP ku unduna woona za mphamvu za magetsi a Francisco Chingoli anati pali chiyembekezo chokuti nyumba zoposa 100 komanso sukulu ndi zipatala zilumikizidwa ndi magetsi a MAREP, ndipo izi zichitika posachedwapa matransformer akangoyikidwa. Chiro zimene zikutanthauza zinthu zochuluka kwambiri chifukwa kukapita magetsi anthu amakhala madibanja yosiyanasiyana. Mwene mukukambako aziphunzitsi amakhala mailezi ngati amene aja sachokako yaya chifukwa amathawa manonda ma TV mona izi ndizi amanesi amakaneka kuti kukoka kumalo kujaza kakhala mtown ndo zimathandiza. Komanso anthu anu ake amene kujako amakhala ndi mwayo ma business osiyanasiyana for business abwino ambiri amafuna magetsi. Pothiriraponso ndimanga nyakwawa yayikulu Elton Chimaliro yochokera ku Choma m'boma la Mzimba inayamika boma kamba kosunga lonjezano lake loonetsetsa kuti ntchito ya MAREP ikuchitika ndipo zinthu zikuyenda. Nyakwawayi inati izi zidzathandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu pa nkhani za chuma m'dera limeneli. Ithokoza kwambiri chifukwa cha Mai Catherine Gotani komanso a president athu Makatha Chakwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenechi popanda iwo kuno sibwezi titaona magetsi ya. Timakhala tikupita ku Eskom chokadandaula za magetsi kwa nthawi yayitali. Tinapita ku nthawi ya UDF, tinapita ku nthawi ya DPP koma sizimaphula kanthu. Koma panopa tili ndi MCP kudzera mwa Mai Catherine Gotani Hara amene nda MP akuno kuti tadandaulira anatiuza kuti mungodikira pang'ono. Tinangodikira miyezi yochepa tipeza kuti magetsi abwera. Ntchito ya MAREP 9 ikuyembekezereka kuti ipereke magetsi kumalo okwana 416 m'maboma 27 mdziko muno, kungopatulako boma la Likoma lomwe pakadali pano lili kale ndi magetsi okwanira. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mnzanga Yolini Mponda. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati Malemu Raf Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo m'dziko muno. Boma lati ndilokhutira ndi kayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera akumidzi, ndipo kampani ya mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wa manja. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. That's a big deal. Yep.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno ya Dodma yatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa adindo m'makhonsolo a mdziko muno pakagwa ngozi za dzidzidzi. Komishonala wa nthambiyi a Charles Kalemba apereka pempholi kuzomba pomwe amatsekulira malo omwe adindo onse okhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi azigwirira ntchito zawo. Charles Chindongo wadzanza mbiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Malowa omwe pa Chingerezi akuatcha Emergency Operation Center kuzomba akuyembekezeka kubweretsa adindo onse okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi malo amodzi. Poyankhula atatsegulira malowa, komishona wa Dodma a Charles Kalemba walangiza adindo mboma la Zomba kuti agwiritse ntchito malowa moyenera ndi cholinga choti achepetse mavuto omwe anthu amakumana nawo ngozi za dzidzidzi zikagwa. Amene wandofunikira kwambiri chifukwa chakuti pa nkhani ya kupanga ndondomeko zothanirana kapena kuyankhapo pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, chinthu chofunikira kwambiri ndi mmene utsogoleri ungakhalire kuti aliyense akadziwe chimene achite, aliyense akadziwe kumene alowere, aliyense adziwe chimene akuyeneka kunyamula. So kukambirana kwa mtundu umenewo kumakhala bwino anthu akakhala malo amodzi. So malo anowa ndi malo amene anthu aziza kambirana kuti kodi ngozi sanachitike tipange chani. Malo anowa ndi pamene anthu aziza ti ngozi yachitika, kodi kukachulu kuli bwanji, kodi kuchingale kuli bwanji. A United Nations Development Program UNDP kudzera ku thumba la Green Climate Fund amanga nyumbayi kuzomba kuti mwazina ithandiza adindo kuchepetsa mavuto omwe amadza ngozi za dzidzidzi zikagwa. Poyankhula kumayambiriro, DC wa boma la Zomba Myren Gadjavula anati chitukukochi chabwera mu nthawi yake. Nyumba imene ijofunika kwambiri chifukwa na munthu wa chaka chatha uja anationetsa ndithu kuti tili ndi vuto lalikulu. Coordination imaoneka kuti pena imativuta kuti ino tonse tikumane bwinobwino malo amodzi, tikhale ndi malo kuti aliyense akhoza kumapanga maripoti ndi kumafotokoza zimene wakukumana nazo ku field. Komano kubwera kwa malo amene wawa ndikhulupirira kuti ino kutithandizira kwambiri kuti tikakumananso ndi ngozi ngati zimene zozo tithe kukumana bwinobwino ndi kuchita coordinate moyenerera. A UNDP akumanganso nyumba ngatizi maboma a Phalombe, Dedza, Salima komanso Karonga omwe amakhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi nthawi ndi nthawi. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe yati ndiyokhudzidwa ndi anthu ena amalonda omwe sakugwiritsa ntchito madzi aukhondo omwe bungwe la Southern Region Water Board likupereka kuchokera ku Khuzbe ku Mangochi komwe boma linagwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani pobweretsa madziwo. Wapampando wa komitiyi Awerani Chilenga ndiwo anena izi pomwe amayendera ntchitoyo ku Mangochi. Miriam Kaliza ali ndi zambiri. Boma la Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo lidatenga ngongole yokwana $16 million ku bungwe la Kuwait Fund for Arab Economic Affairs kuti amangire malo opereka madzi abwino ndi aukhondo kwa anthu amene amakhala mboma la Mangochi, kuphatikizapo malo amene amagwira ntchito za zokopa alendo. Aka kanali koyamba kuti boma la Mangochi likhale ndi malo a mtundu chifukwa kale anthu ambiri amagwiritsa ntchito madzi a munyanja omwe ndi osatetezedwa, ndipo eni malo a zokopa alendo adapeza njira zawo zopezera madzi kuti adzigwiritsa ntchito. Miyezi 5 yadutsa tsopano ntchito yopereka madzi aukhondo ku Nkhudzibe chikhazikitsidwireni. Malowa ali ndi kuthekera kopereka madzi malita 400 million pa mwezi, koma pakadali pano madzi amene akugwiritsidwa ntchito ndi malita okwana 18 million okha, zimene zikuchititsa kuti bungwe la Southern Region Water Board lomwe limayendetsa malowa lisamapeze phindu lenileni. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo omwe imayang'anira za chilengedwe Awerani Chilenga anati ndi osakhutira ndi mmene zinthu zikuyendera ku maloko. Bungwe la SWRB likuyembekezereka kuti lizipeza ndalama pa malopo kuti ngongole ya Kuwait Fund ithe kubwenzedwa. Achilenga anati komiti yawo iwafikira eni mahotela ndi maloji omwe akugwira ntchito za zokopa alendo ku Mangochi kuti akambirane ndi kumvetsetsana za momwe malamulo okhudzana ndi nkhani za madzi amayendera. Ena analumikizidwa koma sakugula madzi, angolumikizidwa akugwiritsa ntchito madzi yawo amuzisime. Ndiye ife tikunena kuti iyi ndi ngongole
ngongole imeneyi kuti ibwezedwe awa ndiye makastoma eni commercial customers ayenera alipire madzi amenewawo kuti pamapeto pache boma lipeze ndalama zoti libweze ngati ngongole. Ndiye akamati ife tikugwiritsa ntchito madzi amzisime ndiye a water board ndalamazo abweza bwanji. Komanso malamulo athu amu Water Resources Act akunena kuti kumene a water board akugwirako ntchito yawo ya madzi munthu sayenera kukhala ndi madzi ache kuti nayenso azikumba ti madzi tachita muzisime azipopa madzi mumtsinje kapena munyanja. Lamulo sili kutero ere. Ndiye awawa ayenera akhale pansi pa lamulo kuti ngati Southern Region Water Board ili ndi madzi aukhondo, madzi akilini, kunokonso ndi malo oti kumabwera alendo tifuna madzi amzithabwe, kunoko kumangochi kuno madzi ambiri ndi anchere ndiovuta kwambiri kuti madzi akhale abwino aukhondo. Ndiye tionesesa ife ngati committee tithandizana nawo Southern Region Water Board kuti lamulo la Water Resources Act ligwire ntchito. Ndipo apa mpando wa bungwe la SRWB a Brown Mpinganjira anati iwo masomphenya awo anali oti akhoza kumagulitsa madzi ndi ndalama zosachepera 300 million kwacha pamwezi, koma ndi mmene zinthu zikuyendera akumapeza 10 million kwacha yokha pamwezi. Iwo anati apitiriza kukambirana nawo eni malo a ntchito za zokopa alendo kuti apeze njira yoyenera. Boma likufunisitsa kuonesesa kuti anthu akhale ndi mwayi okhala ndi madzi abwino, olandira madzi abwino. Ndipo padakali pano ngati dera lino la Mangochi palibe wina amene akupereka madzi abwino oposera aife a Southern Region Water Board. Ndi chifukwa chache lero tinabwera kuti tikambirane ndi anthu ama business komanso limodzi ndi ministry yathu, Ministry ya Water and Sanitation. Eni malo a ntchito za zokopa alendo nawo amati adalutsa ndalama zochuluka kuti akhazikitse njira zokhalira ndi madzi awo, choncho sangangosiya njira zawozo. N'chifukwa chake boma likuyenera kuthandizana nawo kwinaku akutsatira malamulo. Kuchokera kuno ku Mangochi ndine Miriam Kaliza. Mmodzi mwa anthu ochita ntchito za malonda ndi zachifundo Mai Trifonia Mpinganjira apereka nyumba kwa anamwino wina opuma pa ntchito ku Blantyre. Mavuto anamwinoyu anadziwika kutsatira programu ya Reach Out and Touch yomwe MBC inaulutsa miyezi yapitayi. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Yemwe dzina lake ndi Irene Tembo ndipo ali ndi zaka 66 zakubadwa, mwazina akuvutika kamba kuti anapuma ntchito pa zifukwa za umoyo nthenda ya shuga itamupangisa kuti amudule miyendo yonse iwiri. Mai Irene Tembo ati moyo wakhala ovuta ndipo zinthu zinatilira kuvuta namondwe Fred ataononga nyumba yawo kwa Manase. Imwe chimene chichi ndingati ndiphulike tusaname ndipo mene amatsandiuza amalata kuti ayiwe Irene tukana cheza teka tufuna tukusamutse. Simangoti koma ndizona zimene koma lero ndaonadi ndipo ineyo sinakalipo nyumba siringi, sinakalipo nyumba matairo sineyo ndungona zoopsa kwambiri kwa ine. Chisanga changa I'm overwhelmed. Ndipo ndikuthokoza Mai Mpinganjira ambuya kutsogolereni. Ndanthu ambiri ndi chuma chawo koma kuti akaona anthu ena akuvutika chonchi ndochepa makwapo. Mai malata inuyo ndinu mayi wokuti ndithu kuponda pakhopanga pachatumito azemerako chifukwa ndinu anthu odzipezera koma ndinu mayi odzichepetsa. Mwakhala mukundilimbitsa mtima, mwakhala mukundigwira dzanja. Poyankhula pa mwambo wopereka nyumba yatsopanoyi yomwe ayigula kuchireka muzinda wa Blantyre, Mai Mpinganjira ati Amalawi akhala anthu othandizana m'njira zosiyanasiyana. Ndingopempha kuti ineyo ndinaziganizira situation imene ali iwo ayi mwina ndili neyo tsiku lina mwina ali wachibale wina ndezinandikhudza. Ndingopempha kuti anthu amene tili ndikuthekera limodzi likhoza kusintha ndithu sitingathandiza aliyense koma mwina kuyesera kusintha moyo umodzi at once. Ndingopempha kuti tiyeni tidziperekeni Amalawi, azimayi, azibambo ngati tingathe ngati tili ndi thukwa cha extra tithandize azinzathu amene akusowekera. Ntchitoyi anayitsogolera ndi Professor Adres Malata omwe anagwirapo ntchito ndi namwinoyu zaka za mbuyomu. Kwambiri poyamba kuyamika Mulungu kumwamba kuti tsopano amayiwa tapezera kukhala kwabwino. Mwaona kumene amakhala ndikomvetsa chisoni. Ndiye kuti munthu abwere nyumba ngati ino mmene mukuoneramo ndoti moyo wa munthu wasintha. Kuyamika Mulungu kumwamba
komanso kuyamika mayi mpinganjira amene nditafotokozera kuti ine ndikuyesa mbali yanga kuti mwina mwezi wonse ndizathandiza mankhwala kupita kuchipatala chakudya komabe amayi wafunika ti asunthe mayi mpinganjira nditawuza kuti ndinanena nthawi yayitali. Anthu ena ochita ntchito zachifundo alonjezanso zothandiza mayi Irene Tembo kuti ayambirenso bizinesi yawo yoweta nkhuku. Munkhani za masewero. Bungwe la Netball Association of Malawi layamikira kampani ya mpiko kamba kachidwi chake potukula masewero mdziko muno. Namu yayankhula izi pomwe kampani ya mpiko imalengeza kuonjezera kwa thandizo lake ku ligi ya mpirawu mchigawo chapakati kuchoka pa 24 miliyoni kwacha chaka chatha kufika pa 40 miliyoni kwacha. Zambiri ndi mtolankhani wathu Foster Maulidi. Polengeza za kuonjezera kwa thandizo lake ku ligi ya mchigawo chapakati, mkulu woyendetsa ntchito za kampani ya mpiko Elliot Jambo wati kampani ndiyodzipereka kuthandiza boma kutukula masewero osiyanasiyana mdziko muno, ndipo ndi khumbo lawo kuti masewero ampira wamanja apite patsogolo kudzera mu ligi zomwe ndizofunika pofuna kukhazikitsa timu ya mphamvu ya dziko lino. Tifuna kuti tithandize boma kuthandiza atsikana kuti luso lawo lionekere, kuthandiza timu yathu the Queens kuti ipitire kuchita bwino, komanso kuti anthu amene athe kumabwera kuno ku Gateway tikufuna kuti anthu ambiri azibwera ku Gateway azaonera magemu amene wawa, komanso azitha kugula katundu wathu kwa maintenance athu apano pa Gateway. Ogwirizira udindo wa msungichuma ku bungwe la Namu Cecilia Ntukule wati kampani ya mpiko ndi bwenzi lenileni pa masewero a mpira wamanja. Iye wati kudzera mu thandizoli mpikisanowu wakhala ukuthandiza kupeza luso lachisodzera zomwenso zikupindulira matimu akuluakulu kuphatikizapo timu ya dziko lino ya Queens. Pa zaka zimene apereka mpiko taona kusintha kwambiri, ana ang'onoang'ono amene akuoneka kuti akuchokera amene samaonekera aonekera chifukwa cha mpiko. Ngati imene taonera ngati mpira wa under 21 ndi ana ang'onoang'ono amene akuchokera ku grassroots. Ngati ku under 21 anthu 12 ana 6 achokera ku mpiko netball challenge. So zakuti kubwera kwa mpiko ana ambiri aonekera. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya ligi ya mchigawo chapakati Fernando Ligola wati mpikisano wa chaka chino ukhala wapamwamba kamba kakuchuluka kwa ndalamazi, ndipo aonetsetsa kuti awuyendetse maukadaulo m'magawo onse. Kampani ya mpiko inayamba kuthandiza ligi mchaka cha 2016 ndipo mpikisano wa chaka chino ukuyembekezeka kuyamba pa 22 mwezi uno pa bwalo la Gateway mu mzinda wa Lilongwe. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. President Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati Malemu Raf Kasambala anagwira ntchito yotamandika pa nkhani za malamulo mdziko muno. Boma lati ndilokhutira ndikayendetsedwe ka ntchito yopereka magetsi ku madera akumidzi, ndipo kampani ya mpiko ayiyamikira chifukwa cha chidwi chake potukula masewero a mpira wamanja. Pezani zambiri pa mpc.mw, MPC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yoline Lemponda. Mwakoma nonse.